Video on dibaen hami asa adong parsiajaran di hami na lobi na umposo. Di hamu angka dongan nami dohot natuatua nami na lomo rohana tentang video Batak, asa unang lupa tekan tombol subscribe ya. Oke. Di angka dongan na nunga manekan tombol subscribe, mudah rezeki ma di hamu ate, mauliate godang. Na boi diaek rohangku ate di bagas di ulaon na patupa manuk, adong tolu manuk di bagas ulaon. Goarna manuk na niatur, dua manuk na niampang, tolu manuk binolgang. Di bagas video visual on ate hupatorang ma ulaon na pasahat manuk na niatur. Ditamba ma pasahathon dengke ihan manang dengke mangelek tondi. Bulunganna ima sada dengke Batak, dua pisang Toba, tolu timun Batak, opat tobu merah, lima banebane. Seterusna sitampian na godang. Sitampian na godang on ima jenisna pohulpohul, timpatimpa, sasagu, lapis bulung dohot lonjonglonjong. Ima pulunganna di bagas sada pinggan manang pinggan na marisi dengke ihan Batak. Ulaon mangelek tondi. Di bagas video on ima na patorangkon ulaon partondion tu naung markeluarga. Asing muse mangalean manuk na niatur tu na so markeluarga, misalna paborhathon parsikola hu pangarantoan, paborhathon pangaranto, dohot mangalean manuk na niatur tu na baru sehat sian parsahiton. Jadi hupatorang ma pulungan selanjutna ulaon mangelek tondi tu naung markeluarga. Pinggan manuk lahi bini manang merah putih, pisang, timun Batak, pangurason manang anggur, demban marangkup, mitak ni hoping, dohot panombur, ditamba dohot angka bungabungana. Peralatanna ima sawan, pinggan pasu, gagu, dohot na lain. Tahatahon ma pulungan i saluhutna. Ima di hamu natuatua nami, molo natuatua nami, molo ito niba dohot lae niba, ima di hamu ito nami dohot lae nami, molo boru dohot hela, ima di hamu boru nami dohot hela nami. Dison rohami natuatua songon pasahathon upaupa ni tondi na boi tarpatupa hami ito manang boru. Dengke Batak manang ihan Batak dohot di pinggan pasu, marlapik indahan Mulajadi, dengke na marbilakbilak di batu, na margagakgagak di lumut, asa songon dengke on hamu dapot panganon dohot parsarian hamu na mardongan indahan na las, dohot pinggan pasu, asa songon hata ni natuatua, na hot hamu sahundulan di partondian mardongan sitampian na godang. Na sungkup di angka ramuanna songon pohulpohul, mamolhul na adong ma hamu. Asa tipak hajolmaon di hamu mardongan lapis bulung, marlapik ma sian toru, marlapik sian ginjang, martandangi siamun sian birang. Asa tompa ma di hamu panaik na hito, mardongan tanduk ni horbo paung dohot hansimun sipangalamboki. Asa boi hamu monang maralo musu, talu maralo dongan. Ihut mardongan manuk putih na manontang di alaman, martahuak di bungkulan. Asa putih hasaliapan jala putih sahabubuan jala parhata sioloan. Ala nung ihut marrumah tangga mardongan ma manuk nira sialtong na manontang di alaman, martahuak di pabonggaran. Asa tongka ma habubuan jala tongka haliapan. Gabe parhata ma hamu di punguan, tongka ho panggoraon jala jouon ma parguruon. Ihut ma mardongan pangurason na adong di cawan poti, mardongan aek sitiotio dohot boras ni hau tubu. Sai songon goarna on ma hamu, poti polin ndang marlaok gota, jala ias songon aek sitiotio on na marisihon boras ni hau tubu. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru pangulaean. Jala dengke on mardongan panomburon, sai manombur na uli ma on, manombur na denggan. Dohot nitak ni hintang ni andalu na ipahot di bagas gajut. Sai manghintang paradongan ma hamu dohot hasangapon, hasehaton, jala hot ampuan martonga ni jabu. Songon i ma jo na boi pasahat hami boru dohot hamu hela, sai las ma roha ni dagingmuna dohot toldimuna. Hupasahat hami on di partangkok ni mataniari on, sai tangkok ma jolma, tangkok parhorasan. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Hupasahat hami on di bagas sadari on, sai sahat ma parsaulian, sahat panggabean jala horas-horas. Boti ma videonta sadari on, mauliate, mauliate, mauliate.